Baf bála tar beta bála, ma bála tar zi, gai bála tar basur bála, dud bála tar ghi. 12 nombor mazé fua hoddé ibáre, fuain hoddé inore boddua no diya, dua don, boddua no. Hodar hára, anguli to hodar hára boni zagói hoto di. Aram ya. Zin hoibo in. Onora Cek Abdur Rahman Sudais, sino ne? Sino? Honnúa íba? Baitullar imam. Cek Abdur Rahman Sudais. Baitullar imam sáb, imam boinné de, íba bóle Baitullar Kabar imam boinné de. Kabar imam boinné de, cúdu mar bodduaye. Mar bodduaye abar imam bone niki? Hondilla boddua? Fuaye zodi kessú goille, hon ekkán goille, maye jejjera fán gorí hoito de, Allaye tore Kabar imam banok, yián jejjera de. Yián jejjera ni. Mani, zeén guccú uçíbo goi, bafe mukóttu ziyán nelaibo, maye mukóttu ziyán nelai hoibo, fuaye bendil ói zaibo. Hámaka ói zaibo garanti. Kiyá? Ma bafor mukóttu neelibo de yián ítalla dua. Etolla añárar fuain zin nisottú uçí aiyér, inore ekkán cóbdo gail ditu uddá sinta gorí. Gail diyum de, gail yiánor asór fuaintáttu foribó, añárgán dua, yián gail no. Abu Daud Córifor rewayat, 5105 nombor hadis. عن أبي رافع رضي الله تعالى عنه عن أبيه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في أذن الحسن بن علي حين ولدته فاطمة بالصلاة. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, na, Hozorot Rafe rodiyallahu anhu formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallame nize baze Hozorot Hason zette óiye, Alir fua Hason, Rosulor nati, óiye de thaimor maze hanor gujjat Rosule azan dedde yián añí nize dekkí. Azan dedde bóle hone deikké? Hozorot Rafe sahaba ibe hoódde añí deikkí. Diyé diyé honnúa? Namasor gua. Namasor maze zibábe azan de, namasor azan ibá diyé, namasor baade namasor maze ekamot asé né? Ekamot nái? Ekamot diyé, azan diyé, azan adde ekamot di ki hoito saádde? Azan di baade, ekamot di baade, diyan hotá buzon. Ek nombor or maze buzai dedde, fua, tui tor mar feçottú aiccós de ín tor mon somozin no, tui aibar hono komota nai, tore ainné de uggwá zat asé, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yián buzai di, kamat di diyé, diyóre ki buzaito sar? E fua, tor azan ó giyói, kamat ó giyói. Onorar ikká azan di baade namaz fore de hotún? 15 minit noni, becittú. Ar noile 20 minit. Etún baade namaz cúru ó. Namaz cúru óibar agottún kamat de né? Kamat di baade 3 gonta anik baade namaz fore de noni ze? Hotún baade fore? 1 sekend uddá no lari. Etúnor bútore fuare fuare imam sábe niyot bani fela. E heddur somoi, matro heddur somoi, onorar farar maze manúc ólor jonaza foitto giyé de eçé, jonazar maçor maze honodin azan adde kamat diyé de fuinno né? Asé falla? Toi namaz hoddé yián jomator sáte foitté hámaka azan adde kamot laibo. Azan adde kamot sára kalla jomator sáte namaz forer. Buzá zadde azan adde kamot di felaiyé ói mottor. Jonaza forer gai de hoóñtte, namaz forer de hoóñtte, mori baade. E fua uare zana diyé de, e fua, azan di baade to 10-15 minit arik táke, kamat di baade to sekend uddá no táke, namaz foitté, niyot bainte, en no nize. Toró azan ó giyói, kamat ó giyói. Huciyar, huciyar, bála gorí solis. Tor moot óite deri nai, jonazar nomaz foitté deri nai, kamat ó giyói. Imam sábe Allahu Akbar hoi niyot bainte deri nai. Olfo somoi tor, yiánor ekka gorí tui bála gorí solis. Hoóde huzur, ín gura fuaye buzé né ki ze? Gura fuaye no buzíle añára buzíbolla, gura fuattí añáráre cíkka der de. Gura fuaye azan zibá diyé, íba honó fua híbaye azanot ki hoódde, azan keén de, híin honó fuaye buzíbo né? Híinottún añára buzá foredde añáráttu. Tóile azan diyó mottor musolman ói giyói, edduror mazé górot loi zai, maare gosá di edduror mazé félai ziyén no. Azan diya óiye mottor fua íbare kulot loi modorosa ekkanot botti gorá diba. Azan di mottor hoçé botti gorá dedde? Itará biccác no gorer félaiyan hotá. Azan di mottor botti hoçé gorá dito hoódde? Modorosat. Endilla louwe touwe, endilla uggúa gura fua, azan di mottor mani, íba to gura no ni, norom no ni, íbare modorosat botti gorá dito hoódde, modorosa yián hoçé? Modorosa yián óilde maar kul, maa óibo de ustad, maar kul yián modorosa. Modorosa yián zodi bála ó, ustad zodi bála ó, fua íbare zin zin maaye goríbo, hín beggún fuaye cíkibo. Ehón ustad íba zodi bála ó, modorosa yiánot foredde fua íba háraf ói faribó né? Honódino sombob no. One botti gorá diba de, one fuar malik. Toi one fuar maar hañsé zai hoiba de, tui aijja lóti añár fuar ustad, tor modorosar mazé añár fua botti gorá dilam, tottú za hóros lage, añár fualla za thiañ foicá lage, hín beggún doi aññí así, tor ham cúdu añár fuare ki gorón? Torbiyot don. Modorosaganor mazé torbiyot dibi de eddur. Onorá honódin endilla botti totti gorá diyó de asé né? Maare zindigit hoiyó de asé né? Ene biyai di fura giyói. Faille bacca ói mottor íba ekká leça mikká marer ar fua íbar uzur de no sai, edduror mazé maiyafuare bedor dóngco gorí felaiyé, bedor billa gorí felaiyé. En beci na? Fuar uzur dóra ham na há. Tóile íbaye ar keéngorí jinissán buzíbo hoó sai? E fua íbare maar modorosat kulor mazé botti gorá di, maaye keéngorí falibo, keéngorí loi zaibo. Yián part alok. Age hók ekkán cec. Fua íbare maaye keéngorí lalon falon goríbo, e sombondiyo kessú hotá aññí hoiyí. Maaye uth laribo din fuaye loibo, maaye suk laribo din fuaye loibo, maaye zeén zeén goré héen héen goríbo, maaye gail dile gail cíkibo, maaye ziín ziín goríbo, maare folo goríbo, héen dóile maa bála óile fua ki óibo? Ustadore folo goré de, endilla folo goríbo. Allahu Akbar. Azan di félaiyi, Allah dile añár fua musolman ói giyói, maar kulot gosá di furai giyói, maaye mone hoó de engori solok goi. En no ze. Ki gorá foribó? Maar azan di mottor fua íbare, edduror mazé fuar maare dud hába cúru gorá di, faille azanor agottú loti fuare hána cúru gorí di. Asolor mazé yián no, azan di mottor fua íbare gorá foribó de tahánik gorá. Uggúa tahánik cóbdo asé. Ki nik? Ó bazi, itará no hoór. Ki nik hoiyí de? Onoráttu gom gom no laibo, aññí eddur iín no hoói to. Iín hoói diya, iín hoói di hísafe onottú iín buzáiyo foribó hámaka. Fonnán nani. Ki gorá foribó hoiyí de? Tahánik. Tahánik cóbdo íba ki abar? Tahánik hoódde jinis yiánoré buzáibolla onor uggúa hádis boyan gorá foribó. Agottú buzó, tahánik mani Allahwalar mukor sabaya, Allahwalar faille sef óileyo, misti óileyo, ze honó ekkán jinis sabaya futore hába foribó. Tóile duagán loiyé de hár? Husen Ahmod Madani rahmatullahi alai, eto boro buzurgo, Diyobonor bani, e Husen Ahmod Madani rahmatullahi alai, híbar hañsé beci fuaindóre loi zaito. Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alai, ziba Hakimul Ummot, ummot ólor ruhani daktor, híbar hañsé, íba lorasora ká gorér, no goijjó. Íbar hañsé loi zai, íba ruhani daktor de, loi zaiyóre dua saito. Tóile zaiyóre dua saá ziba hoór, íbar nam tahánik gorá. Tahánik hoódde jinis yiánoré buzáibolla hádis boyan gorí. Buhári Córifor rewayat, 3909 nombor hádis. عن أسماء رضي الله تعالى عنها أنها حملت بعبد الله بن الزبير. Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéñtte niki hijrot gorí Modina giyé goi, sahaba ókkol giyé goi, ehón Mokkattún Modina zai, Modinar mazé honikiyóttun fuain suain no, bacca tacca honikiyóttun no, bosór dui bosór ói zar goi, hijrot gorí giyé de ítara honikiyóttun fuain no. Yala Mokkar, Modinar zin manúic ókkol asé, ítara hoódde, iín onassi falla, onassi manúic añárar decór mazé aiccé de. Ítarar dara fuaindóttun, maiyafua ókkolottún bacca tacca no, ítarattún, ítarar zoriya nuhusot aiccé, ítara kusaitta manúic. En hoódde thaimot. Kiyal goijjó. Añárar iíndilla hoiyó de. Ruáingga aiccé bóli añárattún mal mongó giyói, añára solafira goitté añárattú hoctó giyói. Iín añáralla gozob aiccé banoiyé. En hoiyó diyó nái? Iín tó hoibó sóbabik. Ar kintu añára yían ammá guccá no ói. Uitará yó guccá no, sahaba ókkol. Kiyá? Hom az hom añára tó zaga faiyí. Zagagán tó diyé, mone hoilé hoógoi. Tóile fuain suain zeéñtte noór, en thaimor mazé Hozorot Abu Bakkar rodiyallahu anhu, íbar serfua Hozorot Asma, ki ma? Hozorot Asma rodiyallahu anha, híba Mokkar zominottún hijrot gorí rowana diyé. Yá zadde Modina, fisóttu hijrot gorédde. Hozorot Asma rodiyallahu anha hádisor mazé boyan gorér, أنها حملت بعبد الله بن الزبير. Hozorot Asma rodiyallahu anhar feçor mazé accíl de Abdullah ibne Zubair. Abdullah ibne Zubair hoódde íba sahaba, íbar maa óilde Asma. E Abdullah ibne Zubair feçor mazé loi zargói. قالت, Hozorot Asma hoódde, وأنا متم. Aññí zeéñtte zarigói, en thaimor mazé bacca óde din, mani dinor san hoóde onora, dinor sanor thaimor mazé aññí Abdullah ibne Zubairoré feçot loi Mokkattún rowana di. Di de eçe zarigói, فأتيت المدينة فنزلت بقباء. Aññí Modinar torof rowana di. Zaite zaite ekkán Modinar mazé, Modinar agottún ekkán zaga asé, ziyánor nam Kuba. Kuba namok zaga, yíanor mazé aññí Abdullah ibne Zubair ziba asé, íbare zonmo di. Añár fua Abdullah ibne Zubairoré ki di? No matilé haré hoiyum? Zonmo di. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم. Yar baade Abdullah ibne Zubairoré kulot loi Rosulor dorbarot ailam. Rosulor dorbarot mazé ai, ثم دعا بتمرة. Rosul sallallahu alaihi wasallame toratori kezur magaiye, e honno asó kezur ano, kezur ani, فمضغها. Rosul sallallahu alaihi wasallame kezurin galot diyóre sabai, sabai, ثم تفل في فيه. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame sabaiya kezurin loi habai diye Abdullah ibne Zubairore. Rosulor hañsé aiccé mottor kezur sabaiyóre Rosule keéngori diye? Namate habai diye. Habai di hoódde, yala hádis or mazé hoór, وكان أول شيء دخل جوفه ريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abdullah ibne Zubairor feçor mazé duniyair hono geza no zaite, hono geza no zaite, Rosul sallallahu alaihi wasallamor tutu mubarok, lala mubarok kin feçot giye. Foila cúrur mazé Rosulor sef goillé, har feçot? Abdullah ibne Zubairor feçot. Yar baade, ثم دعا له بالبركة، ثم دعا له وبرك عليه. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame dua gorí diye, halla, ثم حنكه بتمرة. Rosul sallallahu alaihi wasallame ibare tahnik gorí diye ki loi? Kezur loi, no buzor falla ar ki. Kezur loi ore tahanik gori di. Tahanik mani bujjo né ya? Tahanik mani ki? Allah walar sabaiya jinis, gura baiccare ziyan habai diya hor, iyanor nam ki? Tahanik gora. Bade, فكان أول مولود ولد في الإسلام. E Modinar maze foila cúrut bacca óiye de hijrot gori zai, Hozrot Asmattún foila cúrur maze bacca óiye. Tóile bout bosór no óite no óite Hozrot Asma loi cúru bacca ówa. Hoçé? Ítara eçé asé né, no óibo? Hoçé óiye de? Modinat óiye de. Tóile tahanik gora hoddé yián fa giyé né? Tahanikor sombonde aró bout hadis asé. Ín hoilé beggún tái zaibi abbar. Diyan hók céc. Hóde huzur azan ó di félaiyi, fuaware Allah walar muk di za kessú gora fore, misti tisti hába fore, hábai ó félaiyi. Ehón tóile eddure kafi naki? No. Eddure kafi no. Mar modorosat bótti gora diyo de entún. Maze maze onor fua ibare loi ani ani dua sa foribo. Allah walar dorbarot ani ani fuati atot loi olot dori huzuror hañse ai, uggúa Allah walar hañse ai, muhaddisin olor hañse ai. Hoó foribo de huzur, iba añár bacca, ibare uggúa alem banaiyum, dua goijjó. Huzur, añár fuare ekka dua gori do, añár fualla ekka dua gori do. En hoiyóre sonnano, Allah walattú dua sonnano, ma bafor hók. Ma bafottú hámaka fuain inore loi zai, Allah wala olor hañse zai zai, ere dua sa foribo fuain inolla. Sun sun in gom manúic no óibo. Gom manúic óite itarar dua laibo. Dolil, añí hoi. Abu Dawud Corifor rewayat, 5106 nombor hadis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتى بالصبيان. Hozrot Aisha formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañse fuain ólore anito, bacca ól anito, فيدعو له. Rosul sallallahu alaihi wasallame fuain inolla dua gori dito. وبارك عليه. Rosul sallallahu alaihi wasallame dua gori dito de, بارك الله عليك وعلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Dua gori dito de tore, ummote Muhammodiyalla uggúa dai banok, tor uore Allaye borkot gorok. En hoiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallame dua gori dito. Tóile Rosulor hañse fuain ainto, dua saito. Rosule ki gori dito? Rosulor nayeb ehón hontara? Toi enka hoi, imam sábor hañse kalla zaitam, mizzi sábor hañse kalla zaitam, moloir dua sára soli no fare niki, moloir hañse kalla loi za fore? Gura taite añára ulamaye keram ólor matahate no soli de tolla, tarar dua gin no loi de tolla, tarar hañse ai dua no sai de tolla, aziya endilla fuainde ulama ólor muhalafoti gori, alem ólor udda social mediat gail di fare. Faredde dua no lo de. Kiyólla lagedde sanda moloir dua hoiye de tolla. Endilla damic boni giyé de. Uggúa Allah wala bonite, wafadar bonite, hámaka Allah walar dua laibo. Añár hotá gin buijjó né ze? Ya hoó no óiye? Tinna no óiye? Añí toratori soli. Betal ói zaibi ar noile beggún tái zaibi. Sair nombor, in bacca ói baade ne age? Ói baade. Sair nombor or maze 7 dinor din fua ibar hók rewayot asé. 7 dinor din, 16 dinor din, 14 dinor din, 21 dinor din, 28 dinor din, bout rewayot asé. Yani zeto dinot fare. Yián abar direct wajib mone no goijjó. Yiánor kessú mosola asé, ino hoi dim. 7 dinor din akika gora, 7 dinor din ki gora? Akika goron nan, ma bafe goron sa, hámaka lazem hók no. Mani en no hámaka gora foribo, wajib en no. Fuain suain inor hefazotolla, tarar janor hefazotolla. One zodi farot dóile, hette takote dorot dóile, thiañ fucá yó zorurot fura gorí fare de durot dóile, hétte mustahabi sowab sunnot amol one adai goríba, osubida nai. Kintu hámaka hozzo gorí óile gorá foribó en no. Hoto zur goille faida óibo, laf óibo, gorár hukum hoçé asé, Rosul Islame hadisot hoiyé. Abu Dawud Corifor rewayot, 2142 nombor hadis, sorry, 4221, ulda ói felaiyé de. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عن الغلام شاتان مكافأتان. Morotfua hoddé ibálla duwa sagol, howa ki gol? Duwa sagol. وعن الجارية شاة. Maiyafua hoddé ibálla uggwá sóol, farot dóile akika do. Ére asóle abar main ham óilde farot dóile hondilla, bacca íbar fual sullín así felai, matár sulín beggún era felai. Sul óiye mottor ki? Hon asé? Lamba lamba noni duddura. Sullínore así felai. Sunar duanot loi zai. Edda hottún sulín di, ek faldat ar ek faldar mazé candi di. Sonno no, candi. Zedún candi aibo, candi inore sodka goille, hétte aró beci bála. Hotá buijjó né ze? Suli inore ek faldat di, ar ek faldar mazé ki di? Candi di. Candi inore sodka gori felon nan aró bála. Tóile morotfua óile duwa, maiyafua óile uggwá. Kurbanor thaim óile mottor kintu maramari sole. Kessú moloi ókkole hoódde akika de kurbani fúañti gorá no zaibo, sira sira gorá foribo. Yá hodin neille moloi. Sóhi ulamaye keram ókkolottún masala risarc gorí baade ín gorí faribá. Tóile kurbanir fúañti akika yó fare. Fare de yían buzí lo eddur. Hoódde huzur dolil tolil asé né? Edún asé yá. Endilla bidiyo uggwá asé. Honikkattú fúinto mone óile entú fúinno, cómoi ín nái. Ar mosola ín ekkuare ere hoó dile moloir hañsé ar no zaiba. Moloir hañsé yó za foribo to maze maze. Ín fusár loibolla óile. Tóile dile faida ki óibo, laf ki óibo? Laf óibo de fuzzi endor. Zanor boro hoti aiye, biyaram ólo, hín zodi malottú zaile goi fuar hefazot táke. Endilla ziya hotá. Maarefe Mosnawir maze Allama Jalaluddin Rumi rahmatullahi alai ekkán hotá lekki. Hotágan buzáibolla, akika kiyólla diya forer hotágan buzáibolla. Musa alaihissalamor zomanar maze uggwá accíl de buzurgo, beci fára buzurgo. Fára buzurgo buzó né? Fára buzurgo mani buzó né? Fára buzurgo mani beci dhoóñr buzurgo. Buzurgo óite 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 Allar zedukkún jinis ól asé, beggúnor uzu sai. Allar beci cukuriya gore. Ar ek din bole, mone mone buzurgo óite óite Allar sombonde zainte zainte mone hoódde januar ólor báca cíkibolla. Musar zomanat. Hoódde añáttun Allar wahdaniyot zainte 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 yián uddá zainte mone hoór. Hoódde januare mate de, kuraiye bak de de, kuñre gau gau gore de, goruye embe embe gore de, inor maze ki hoódde ítara, yián nan zani faittam buli aró beci iman barito. Musar dorbarot zai hoódde, "Ó Musa, añáre ekka gori januaror báca cíkaiba né?" Cíko na. Musaye hoódde, "No." Musa alaihissalame hoódde, "Na, tui zodi cíkos de óile tolla hóti óibo, no cíkis. Tolla hóti asé." Ibáye zehón zur gorér, Allattú foramorco loi Musa alaihissalame borabor cíkaibolla onumoti faiyér ar buzurgo, fára buzurgo ibáre cúndor gorí januaror báca cíkaiye. Ehón januaror báca zane to, yíanoré buzé né no buzé ekkán fektis gorá no forer. Binna fozorot nasta gorédde thaimot, góror maze asé dé gour goróni, fak goróiya fak goróni, tak goróni ziín asé, taráre hoódde bóle, dostahánar maze aijja ziín addhi kuça félaiyum, tukura ól félaiyum, rutir tukura félaiyum, híin dure gorí no félaiyó, dorozar muúntu gorí félaiyó. En hoiyé. Ódode zeén hoiyén goróniye dostahanagan loi zai dorozar muntu zari. Dostahanar mazé foijjíl de dostahanattún rutir tukura. Rutir tukura yían feñçai loiyóre háite kuñirottú zuit óibo náki kurattú zuit óibo? Kurattú zuit óibo. Kiyá? Kuraye kút mari loi félaibo. Ubattún luwa foribó de, kuñirottú luwa foribó de zile. En no ni? Endilla ói giyói. Toratori duñri ai. Kuttaye zeéñtte toratori loi yián hái félaiye. Ela kura loi adde kuñir loi afosor mazé barabari di félaiye. Kuraye hoódde, kuraye há félaiye de age, zuit óiye de. Kuñire no há. Kuttaye hoódde, dhoóñr mikká tukura yián toi feñçai loi hái faittám. Danar nan siyón siyón kessú forile, híntu tui thúñçe feñçai feñçai loi hái faros. Aññí ekkán hái faittám de, ekkán dhoóñr mikká foijjé de, ziyán aññí feñçai loi faittám, yián keén tui hái félaili? Hone hoódde? Kuñire. Kuñire en hoi baade kuñirore ze hotá hoódde ín beggún fara buzurgoye buzé. Kiyá? Januaror báca cíki aiccé de. Toi kuraye hoódde bóle, "Ó kutta sáb, sinta no goijjó, sinta no goijjó." Hoódde, "Aññí ziyán feñçai loi hái félai, tottú yián duk ladde. Aiyédde háliya en ekkán jinis aibó, ziyán aññí hái no fari, tui bála gorí hái faribi." Hoódde ki? Añár giróssor mazé uggúa gúra asé de uá. Ki bóle? Gúra. Gúra íba aiyédde háilla mori zaibói. Mora gúra íba honodin aññí no háiyum, tui hái faribi. Hé noóile rutir tukuralla tottú hoijja gába za forer. Aiyédde háliya tolla it no óibo né. Accá, en niki tóile hotá iín hone fúne? Fara buzurgoye. Fúinne fúni baade, háilla gúra íba mori zaibói buli hoór, tóile ham gorá foribó. En hoi baade gúra uáre loi bazarot tuli besi félaiye. Besi félai, tarfor din entezar gorí táikke kutta sáb. Mani gúra moribó, añár it óibo, moza gorí háiyum, en eri. Zeéñtte niki mora no za, kurare hoódde bóle, "E kuraiya, tui ki hoóli? Aijja hoó mora giyé, hoó failam." Hoódde, "No, asolor mazé borabor mori giyói, zare besi félaiye tarot. Añár giróssoye, giróssor uore aitó de hoti, añár giróssor hotigan accíl de hotigan, arekzonor fiçor uore tuli diye, añár giróssor laf óiye. Ítarar mazé baáre zare besi félaiye, taró hoti óiye, nizor hotigan arekzonor fiçor uore tuli diye." Ar noóile hóbor loi sa, gúra uggúa moijjé né no more. Kuttaye ehón emarjensi hóbor loi agiyé, hoódde ói moijjé de ói. Óde to mori giyé, zare besi félaiye tarot. Tóile malikor ki óiye bóle? Laf óiye. Kuttare arekkán tosolli de, "Ó bái, sinta no goris, sinta no goris." Ki sinta no goittám? Óde aiyédde háliya gada uggúa asé de íba mori zaibói. En hoiyér ar tarfor din ódode gada uáye besi félaiye. Giyói. Yar baade aste aste zai hoódde hoódde, aiyédde háliya góror mazé uggúa gulam asé de, gulam mori zaibói. Gulam moille mottor añár girossottún fatiya gorá foribó. Fatiya goráibo de eçe muc zoraibó. Mucór gusto guñça noóile tui hái faribi de. Ói niki? Tarfor din saádde girose cúndor gorí gulam loi zai besi félaiye. Gadaiyó besi félaiye, ítarot mori giyói, gúraiyó besi félaiye, tarot mori giyói, gulammáiyó besi félaiye, tarot mori giyói. Laf tinnán no óiyo. Nizor uore accíl de hoti, malor uottú zaito de hoti. Yiánore hoti óito no di, arekzonor fiçor uore tuli diye. Yala tarot de mori giyói. Ehón kuttaye hoódde bóle, kuraye hoódde, hoódde tinbar bewafai goijjós, tinbar beimani óiye, tor hotá ekkán uddá thík noór. Añáre uáccara atta abi de niki? Tui toratori hoilé hoó, ar noóile toré mari diyum. Mani toré hái felaiyum hoitó sar diri, ekkán rutir tukuralla. Ín beggún bezal aiyér de. Ela kuraiye taajjub gorí hoór. Hóde sinta no goris, ó kutta sáb. Aiyér de háliya háribar nái, ekdom háribar nái. Aiyér de háliya añár malik mara zaibo. Malik mara zaile tui malikolla fatiya goraite háttó mucanibo. Bála gorí háis. Tolla Id kurban ebbe din yián óibo. En hoiyére yián malike de fúner hoitto dini. Fara buzurgo malike hotá yián fúni duñri duñri Musar dorbarot zai hoódde, "Ó Musa re, more ekká basai lo." Ki basai loito? Hoódde, "Januare hotá hoódde fúinnom de, mui bóle aiyér de háilla mori zaim boi. Ki obosta óibo?" Gúrar thaimor mazé gúra besi félai basi faijjí. Ín beggún hotittú baiccí. Januaror báca buzí baade laf ín óiye. Kintu aijja nizor fiçor uore aigiyói basibar honó surot nái. Ekká surot dahái do. Tó Musa alaihissalame hoódde, "Toré hoiyí de no ni, tor hóti óibo bóli. Tui zodi aijja januaror báca no buzíti, gúra gúra ódede tor átot mori zaito ói, malottú zaito ói, gada górot mori zaito ói, mori zaito ói, malottú zaito ói, oçá hottún gulam górot zaito ói, górottún nizor malottú zaito ói, aijja ín beggún malottú zaito ói bóli tor foran basito. Tui januaror báca cíki, tarar hotá buzí, malottún hóti óito no di, malottún hóti óito no dodde tolla, etodin bade ai tor fiçor uore ai foijjé gai, tor janottú zargói de." Hotágan buijjó né ze? Tóile akika ziyán hoór, yián óilde añára januar zodi kurbani gorí, akika gorí di, foindolla zodi adai gorí de óile, tóile janolla bóli jan diyé de óile, malottú zaile goi ki base? No mate. Yiánolla. Endilla diya foredde. Yá hoán óiye? Sairgán óiye. Fañs nombor or mazé ekkán cúndoijjo nam raká. Ki raká bóle? Ín ekkán ekkán mone raikkó ze ín beci important jinis. Ekkán ekkán one goijjó né no goró só, ar no goró de óile sámner gínoré goijjó. Fañs nombor or mazé ekkán cúndoijjo nam rakón nan hók. One yá góror mazé nam raikkó de hala futuinna, lala futuinna, hoto dhoilla nam. Góror mazé ziín nam raikké, ó baf re baf. Maincé dhakile e nam yíane sine de. Feththa sóli madde hala boda, en hoilé sine de. Ar oinno gín no sine. Toi namman ze raká onor hók accíl. Fua íba dhoóñr óiye mottor. Nam yían loi maincé zodi dhake, mone mone ocánti lage. Maa bafor uore ekkán ocánti aiye. Añár maa bafe namman ken endilla rakílo hoi. Maa bafor uore ekkán ocánti aibo né? Aibo. Tóile maa bafottú ekkán hók, cúndoijjo ekkán nam raká. Dolil? Imam Baihaki, uggwá kitab Imam Baihakir Shu'abul Iman, 133 nombor fistha. عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال. Abdullah bin Abbas rodiyallahu anhumar rewayat, ek sahabi Rosulottú fusár gorédde, "Ya Rosulallah, قد علمنا حق الوالد." Ya Rosulallah, añára bafore ki ada gora foribó, hók ín to añára zani félaiyi. وما حق الولد يا رسول الله؟ Ya Rosulallah, maa bafottún fuaindóre ki ada gora fore de ín de no hoó, ki ada gori fora foribó, ekka gori hoó sai. En hoiyér ar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, قال فليحسن اسمه. Fuar hók ada gorogói ekkán cúndoijjo nam rakíyore. Ki nam bóle? Cúndoijjo ekkán nam. Ya Moltu, Boltu zoto dhoilla asé, nam ín beggún musolmanor góror bútore óile dé. Namman raikké dé, maa baf dunízone natokot ezzon beci viral óiye dé, ítar gan tani aní raái diyé nam. Kiyá beci viral dé, taré muhábbot goré dé tálla. Tóile endilla ekkán nam rakí baade, ódode tar asór foribó ói táikke. Namor ki fore? Asór fore. Zedún Hasina namok maiyafuain asé, onorár farat táibo. Maiyafuain ín beci bák dahá giyé dé, no hoiyúm. Ó, se Hasina táile íba guccá ói zaibói. Mani namor asór fore óito saidde. Saiyó na, ek ek namor ek ek dhoilla sefat ola manúic asé. Allahu Akbar. Toi namor asór fore de yíanor dolil hísabe ar uggwá hádis asé. Ek Kiristane bóle, mani kissá no, abar yían direct hádis. Ibne Abi Shaibar hádis. Toi ek Kiristane Hozorot Abu Bokkoror adde Umorore dei no faitto. Ki no faitto de? Dei no faitto, Kiristan de tolla. Hítattún duwa gada accíl. Gada hoó accíl ítattún? Kiristan ne ítattún duwa gada accíl. Hé zobanar mazé januaror nam ó rakíto. Uñçor nam, gadar nam, ín nam raikíto. E accíl de gada tinuwar nam, uggwar nam raikkíl de Abu Bokkor, ar uggwar nam raikké de Umor. Gadar nam raikké de manúicor name. Kiyá? Abu Bokkor adde Umorore dei fare de naki ehanot gorí raikké de? Ehanot gorí raikké de. Ela gada tinuwar bútottún arek din bóle ekdin hotát gorí lati mari keñl bái felaiyé. Hár? Gadaiyar, girossor, Kiristainar. Mari keñl zette bái felaiyé, manúic saitó no aiyé né biyare mare. Ówa, keén óiye, keñl bái diyé niki, foijjó de niki? Hoóde no. Gadaiye lati maijjé de, gadar maraye norom ói giyé de, keñl bái giyé de. Hoóde engori gadaiye keén tuáñra lati mailló? Etodin de no mare, tuáñr gada inor nam ki? Hoóde uggwar nam Abu Bokkor, uggwar nam Umor. Eto, tuáñr sáte eçe óiye. Keén? Tui zette niki Abu Bokkor hoódde íba cída, Umor hoódde íba gorom. Abu Bokkoror nam raikkós de thík asé, Umoror nam zette raikkós, fúañti fúañti Umoror bahaduri, Umoror goromgiri, guccá yián gadar bútore aigiyói, tóile tore lati mari keñl bái diyé deri. Asór foijjé né? Asór fori céc. Tóile one zodi TikTok ottú adde, Facebook ottún, YouTube ottún viral óiye de héndilla, hono ekzonore muhábbot gorí, zendilla óbok goi nam ekkán faiyó mottor fualla rai diyé, cúndor laiggé de bóle. Siriyal saádde eçe faiyé de, nammán cúndor de. E toronor zin nam raké, aró dhoilla dhoilla nam asé de nam, onora to dehór. Mani, zeduggún YouTube ot, Facebook ot, siriyal ot nam ól raké de, noiya noiya nam. Endilla endilla nam viral ói agin. Zin duniyaiye sine, muhábbot goré, endilla uggwá maincór nam rakíle fuaware asór foribó de bóle. Astagfirullah. Uggwá alemottún, uggwá madrasar buzurgottún, Kuran hádis buzé de endilla uggwá alemottún namman sóiyi óiye né no? Imam sábottún fusár gorí, uzur, añár fuar namman endilla rakíto mone hoór, onorgán pec goríba age, namman ki sóiyi óibo né? Yián fusár gorá foribó. Zodi uzure hoó thík asé, sóiyi asé, rakó goi. Zodi sóiyi nái de óile fusár uddá no gorí, eddurar mazé onor fuar nam Bolthuiya adde Molthuiya rakí dile, dhoóñr ói baade onore fuain ine laánot goríbo. Íte aijjó no buzér deri gura dei, mone hoó de raái felaiyó deri. Asóle nizor fuain inor namman maa bafe nize borbad di fele. Hala futu, engoi dhaikkéra, zindigilla ekkore hala futu boni giyé faijjé thiyalla. Ín maa bafe dhaikké de no ni hala futu yián? Hala futu yián maa bafe dhaikké de tolla mocúr ói giyé diya. Ziyán maa bafe dhakibo, yián hámaka mocúr ói zaibo. Añárar farat uggwá mamus asé. Mani faijja thiyalla mamus óiba. Faijja thiyalla mamus. Mamus. Hái, hái, hái. Etolla hono fuaindor nam rakíte nizor maa bafottún viral óibo de. Maa bafe ziyán dhake duniyai yián follow goríbo de. Maa bafe nizor fuar namman cúndor gorí dhaki. Cúndor ekkán nam raká tóile maa bafor ki ze? Hók. Hádisor mazé ene becbák asé de, hádisor mazé asé de nam rakón nan beci behétor Abdullah adde Abdur Rahman. Ki bóle? Abdullah adde Abdur Rahman rakón nani ki? Beci cúndor. Accá. Hoán óiye? Fañssán. Sói nomboror mazé fua íbare imani torbiyot diya, buzá zadde fua íba asté asté dhoóñr óiye, imani torbiyot di fare de ettór óiye. Imani torbiyot mani, imani torbiyot to beci asé. One fua íba ekka ekka mat fuçedde thaimot kalima cíka cúru goró. Íbare nobi Muhammador silsilai nosob boyan goró. Sahaba ólor wakiya ól fúno. Sahaba ólor iman hondilla aiccé de fúno. Iín beggún Islamor itihas fua íbare fúnai fúnai, fua íbare hoi hoi, fua íbare golfo gorí gorí, gunniyati yó iínore foró. Fua íbar loiyóre imani torbiyot ziyán asé yían training fua íbar loi goró. Imani torbiyotor bútore, fua íbare imani torbiyotor bútore nomazor cíkka hoddé yían takid gorí do. 7 bosór óiye, 6 bosór, 7 bosór óiye, etteloti fua íbare imani torbiyot diya mani ar modorosa uánottún nelai félaiba. Honnán? Maar kulor gánottún yíantu fárek óigiyoi. Aijjó ene direct fárek no, maze maze eçiyó zaibo. Héntun fua íbare aní bafor modorosat bótti goráilo. Yade bafe biyai diyé, maye faillé, bafottún hóbor uddá nái. Noiya gorí ailé bafolla ar muhábbot nái fua íbattú. Kiyá, bafe cómoi no de de. Bafor modorosat bótti goráilo. One dóri dóri one duanot loi zor. One dóri dóri mosjidot loi zor. One dóri dóri fote fote añçor. Héçe yó imani torbiyot adob cíkka dor. Onor boicca deké de ínore, one zodi mamu dhakito cíyai do, bura ginore dekíle dada adde nana dhakito cíyai do. Hé? Gura fuain hoddé ínore torbiyot zendila de endila. Duizone hotá hoór, maze no matito mana goijjó, yían cíkke. One zodi farodde óile, amir sáb óile, moloi sáb óile, ar zodi no odde óileyó, onottún fote fote salam kalam gorá hoddin cíkka di, leftinot loi zai gola de nela udda cíka foribo. Fua íbare engori goti dura foribo. Aní beccót mosjidot uddá loi aiyó, nomaz training fua íbare do. Hondilla gorí, Abu Dawud Córifor rewayot, 995, 495 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم بالصلاة. Ó duniyar ummot, tuáñra fuain ólore nomazor hukum goró. Hotte, وهم أبناء سبع سنين. Zeéñtte niki fua íba 7 bosór óibo, héeñtte fuare nomazor hukum goró. 7 bosór óile nomazor hukum goró. واضربوهم عليها وهم أبناء 10 سنين. Fua íba zeéñtte 10 bosór óibo, fua íbare étte tuñí mair di di fua íbare nomaz foró. Maitto hoiyé ya. Mair di di foraito hoiyé de ho bosór óile? One 7 bosór adde 6 bosór furaiyé de thaimot fua íbar átor mazé zodi one mobail tuli do, fua íbar átor mazé nomaz tuli diyé de náki mobail tuli diyé de? Ó bazi, baf óiye untú Malaysia baf. Héntu cúndor gorí añár fua dhoóñr óiye Allah dile uggúa mobail diya foribó. Eñgó héntu di feçáiye iPhone. Di feçái, íte ekkuare gundu ói giyói. Tóile ín bafor duc né fuar duc? Bafor duc. Otoso fua íbare torbiyot diya foitto de ziyánot, yían no di, ya añára yó en gorí ya, bout ki añí beci zagat dekkí. Mobail uggúa sar, juwan bái, íba hóraf óiye óiye gura fuain hodine hóraf gorí félai de. Sairó dhagottú en gorí berai de giya. Éçe ezzone en hoór eddin fúinni de duñri zai. Badda tolla mui fan anim, mammar fanor guttattú tolla fan ekkila ano morgoi. Kiyólla aner de ekka TikTok dahaibolla bole. Ikkini sera fuain, ikkini fuain. Ínottún aziya cíkka ín ói zargói. Ínor añára torbiyot hondilla gorí dir. Otoso bafottú zodi héyal yían táito, yían no mari diyé kempot. Sára din duñrer. Házinna mogorottu ma tuarar no farar. Imam sábore hoódde, "Uzur, añár fuabolla ekka elan goró na." Hoçé? Maikot. Imam sábe elan gorer. Hoódde ze, ibá ji bolok de? Ji 26or mazé, kem 10, ji 26or mazé, Mosjide Ahmodot, Dake uggúa fua oloidda gonzi gat diya hazi giyói, hone giyé faile, G26-or mazir hañsé ani do. Elan gorédde tún bade ecár ottót. Sára din no tuwa. Sára din fua íba hoçé giyé, honnot asé no tuwa. Rati ai tuwar. Hé noile fua íba hotún hoçé haçaiyé, honnot maze fuaindor fuañti boi, ki goijjé iín añára hoi fari né? Uçé fuaye, añár muntu to no goríbo, sódani dhoore. Baáre ki ki gorí aiyé añára hoi no fari. Asté asté biyaram yían dhoóñr ói giyói ar fua íbare mari dóri no fare de, ettór ói giyói ar mottor ekkuare dhoóñr cutka gundu ói giyói. Yá íbare ar sibil óiya ham óibo né? Kintu añáttu fua íba honnot zar, honnot har, honnot lor, har fuañti aiyér, har fuañti zar, ín beggún talac tá foittó, hámaka foittó. 10 bosór óiye nomásot tahkik gorétam bóli, aziya fua íba buró ói za foijjonto honodin nomás no saittó. 10 bosór táite lóti añára fua íbare tahkik no gorí, 7 bosór lóti ubbác gorá, 7 bosór baade 10 bosór óile mari mari forá. Maron mani Ruáingar fuain mara bazi, dekíle dhairek fet fure. Ínoré kes diyóre sorkare golai felaibó aram. Endilla ken mai. Marar uggúa niyom asé, fuaindóre maitto hoiyé dé, súa sára. Maira, mair mani fua íbare hono, íba hono to, íba to hono dhoóñr mujrim noó de, zena kún noó to, héngorí mara foredde. Maribar ekkán kaida kanun boyan goijjé dé. Añçu íbare, dhuwa íbare, kengini íbare, fedhot laga di. Át yíanor sur zeddúr zaibo. Dekón né? Eddúr maitto hoiyé dé, fuaindóre. Yáttun aró zure cure mara, súa loi, laçí loi, maiddór gorá, fuaindólla ín maron nan bilkul mana, mara no zaibó. E fua íbare torbiyot diya foillé eddúr mari faribó dé. Toi endilla maire no óibo. Asóle to maire uddó no. Maire fuaindóre óde no. One fua íbare muhábbot do, torbiyot do. Hondilla gorí torbiyot, aijjó imani torbiyot óiyo fai. Torbiyot diba de hondilla, ó fut, tottú alif ba aiyé né, háziri di alif ba 2900. Macállah, añár fuaye háziri di faijjé alif ba. Dór ó fut dór, yián lo, engoi. Bas, loi zai baade duanot ehón nasta ekkán loi diyó. Mori giyói niki nasta ekkán loi diyó de. Íte hoóde ki añí aijja alif ba háziri di faijjí, añáre babaye nasta diyé. Añí zodi aiyér de háliya sura Fatiha háziri di faridde óile, ailla arekkán dhoóñr gorí faiyóm. En aigiyói, bafottú yó hoó foribó de, ó fut, tui zodi alhamdu háziri di faros háilla, toré iín iín diyóm. Fua íbare torbiyot diyar mazé training iín diya foribó. Uccahito gora foribó. Cúdu gorom en no. Fua íbare átot loi loi onottú duniyai dahá foribó, bibinno zagat loi za foribó. Hondilla zagat? One maze maze añí bout manúic ólore dekí torbiyot diyar maze, alhamdulillah, beci uain dekí. Kastomor maze loi za. Rasta rasta añçai añçai fua íbare cíka, duniyai dahá de. Baba, yián, yián, yiánor nam endilla, yiánor nam endilla, yián e gari, yián e gari, gari yiánor nam en. Beggún cíka foribó. Sáhaba uggúa fusár gorér Rosúlottún, "Ya Rosúlallah, añára fuaindóre ki cíkaitam, ki cíkaitam hoó na?" Rosúle hoódde, "Taallimu sibaha, fuaindóre háñsura cíkogói, war ramya, tir mara cíkogói, duñra cíkogói." Onor fuare onottún háñsura cíka foribó. Háñsura cíka hoódde hádisot asé diya. Ehón Rohingya fuain zin eçé aiyé, eçé dhoóñr óiye. Fuain ín háñsuri zani óle? Uñt gorí no golibó. Fua íbare onottún fottekkán jinis cíka foribó. Fottekkán jinis fua íbare diya foribó. Añár báina uggúaye sairkél solar eddin, mogoribor baade. Bafe toratori di feçát di taré dóri an. Ó 20 tiañr dore sairkél bára loi sola duwa. Kutufalongor maze endilla ekkán zaga asé. Dóitto di feçar, añí hoidde turáre mari felaim, ítare dóri anile, sola. Bolke faille bafottú zai cíka hoitto de. Íte yián nize nize cíke de yián cúkuriya. Asóle monot fore. Baffa zattú nai, mawa zattú nai, íbaye buzí fare. Bafe loi zai loi zai sairkél sola cíkail de. Bafe loi zai loi zai gin gin goijjíl de, ki ki deháil de. Baffa mori gile mattor fuattú monot táibo né? Táibo né ze? Ya biyai diye, mare gosa diye, baf házi giyói. Endilla baf mori zaile goi, honodin talac uddá goribo né? Yaka dekíle mattor fúañti fúañti hono ekkán ham dekíle mattor. Bát gorí monot uçíbo, añár bafe yó tani añáre yián cíkka dil de, babaye añáre yián noni deháil de, yián dulamite none hoil de, añáre none eçe eçe andil de, ín beggún bafor hotá monot fori, endila bafore fuainine forai no fare. Ya onor fuaye onore bura rotot felai, hóor hóori loi bacon zorga giyói. Giyói de tolla ya. One to fuabare cómoi no do, muhábbot tan no do. Tóile imani torbiyotor mazé beci hak amol asé. Imani torbiyot fuare hámaka diya foribo. Ere bútore beci bák namasor obbác fuare gora foribo. Adob, akhlak cíkka diya foribo. Yián onolla lazem. Hoddúr óiye ya? Ho nombor? 6 nombor. 7 nomboror mazé dini cíkka diya. Foila cúrur mazé fua ibare kañzi kabu cíkaite hoiye ne, ABCD cíkaite hoiye ne, naki dini cíkka? Dini cíkka, Kuranor cíkka, Islamor cíkka, Allar cíkka, dórmor cíkka. Fua ibare foila cúrut ma bafottún fua ibare donnan hok. Añára aijjó fua ibaye cúndor gorí torbiyot no de diya. Cúndor gorí hókkan ada goijjí né no gorí, añára yián héyal no gorí. Añára zodi fua ibare bura buri hodin hotá hoór, dhoóñr maincé mater, dhoóñr gorí hottór matibo, hottór no matibo, honnán akhlak, honnán akhlak no, hín beggún cíkka diba, cíkka diba de dini cíkka fúañti fúañti diya foribo. 7 nomboror mazé óilde dini cíkka, Allar cíkka. Dolil, Tirmidhi Corifor rewayot, 2091 nombor hadis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن والفرائض. Tuáñra Kuran adde foraez, zin Islamolla laibo cíkka do. وعلموا الناس, abar manúic ólore cíkka do. Kiyá? فإني مقبوض. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, añí duniyaittú zaiyum boi, añí zeéñtte furai zaiyum boi, elóm cíkoiyar hotá aile añí duniyaittún Islam uçí zaiboi. Étella elóm dini cíkka íba agottú keéngori foribo? Diya foribo. Ho nombor? Ho nombor? Te dini cíkka hoódde jinis yiánor maidde bout jinis golai asé. Dini cíkkar bútore torbiyot beggún asé. Ho nombor ede? 8 nombor. 8 nombor no ni? 7 nombor. 8 nombor or maze fuain, fua hoódde íba, bou, bacca, bibi bacca, fuain suain zin asé, hítarare hána lona, fucak, inor bebosta goron nan ma bafor hók. Fuaindore hána fina, fuaindor fucak, in beggún bebosta goron nan har uore hók? Ma bafor uore hók. Ma bafor uore hók. Yián dolil, añára ya sokka kelat 500 tiya mari fari, kintu honodin gorolla buli hoi 50 tiyar fiyañzó ani no fari. Otoso sowab honnot óibo yiáno hoi diyum, hábor nan hámaka hók de, loi don nan hámaka hók de yiáno hoiyum. Hók o sowab o, din yián hoiyum. Hók hondilla? Allahu Akbar. Muslim Corifor rewayot, galeban Tirmizi Corifor rewayot, 1692 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. Manúic uggúa gunágar óibolla eddure kafi, eddure kafi. Hoddúr? Hábai lowai fariyó, fucak tucak di fari baade yó, no dedde óile edduror maze manúic íba gunágar óibolla eddure kafi, ar kessú no laibo. Manúic uggúa gunágar óito eddure kafi. Cokti asé mani one zuwa kelar maze 1000 tiya, 1 lak tiya mari faro. Kintu fuaindolla ma bou gorot asé de, bou fuaindolla 100 tiyar one biskit uddá ani no faro. Hé, no dóile one gunágar hámaka no ni? Hámaka no ni ze? One fotor maze, rastar maze bondú bandób lok faiyó de tarare ispid mispid hábar maze one 500 tiya hóros goijjó. Onottú zodi matát táke ar 500 tiya zodi ar bondú óle háibare, hámaka ar goror gín hókdar, 50 thiañttú hámaka górot loi za foribó buli hoó. Haçi siri 50 thiañ loi górot ana foribó. Ar noóile one gunágar óiba. Hoóde huzur, yián de hádisot hoiyé de, hábaite hoiyé de yián Kuran, Allattú hoó foribó. Sura Bakara, 233 nombor ayat, Allah hoór, "وعلى المولود رزقهن وكسوتهن بالمعروف." Fuain hoddé inore hámaka hábar de finda, maiyafua ólore hábar de finda, bouore, iín óilde zamair hók. Fuaindóre hábar de lowa iín bafor hók. Onottún hába lowa finda iín adai gora foribó. Saiyó abar, aidda héilla binna dhoóñr sai 12,000 thiañ gari aní diba fuaindóre. Mecínor hodin gari foto foto sole diya. Dhoóñr maincór fuaindóre aní dile, goribor fuaye niyas feraile, étalla to dhoóñr maincór fuaindóttu sob somoi biyaram. Goribor fua tora, bukka, buza bilain nai, foto foto duñrer, goijjar, meçi meçi, hosora ítare gusól goraile adá kezi hosora nei dibo. Ítattu biyaram nai. Ena, mua konnan, butka boli, noni ze? En dhoóñr maincór fua, eto fucala maincór fua. Kintu ki tar uzu saile mora hora, íte bát tat kessú no há. Ene sen mari mari, fucak findai findai, cúndor gorí solaile ki óibo? Tattú zedún biyaram asé, goribor fuar tuka nai. Nai de ítattú gozob foijjé de. Kiyá? Ítare engorí sazai mazai goribor fuaindór montú solar de tolla. Ó goribor fuain ine deki deki, añár baffottú nai de, no farir de. Ekkán. Otoba bafor uore mon hóraf ói zargói. Ken hoó? Aziya zodi añár baffa añáre no der de, di no farer de, yián buzér né hono? Gura fuainde buzíbo né? Tóile en óile gura fua íbar ocánti, fua íbar uore foijjé. Allar waste mor bazi ól, onottú fucá fori asé ri. One thiañ fucá, onottú ekkán lal ekkán 500 tikka. One idor din, kurbanor din, onor fuaware gorib maincór fuaindór montú nela noiddo. Hé, fariba, sur gorí diyo. Zodi diya foredde óile, maincór fuaindór montú dodde óile, maincór fuaindóre diyo. Di farodde óile. Ar noóile no nelaiyó. Betal óibo. Tóile ki hoilam de, hába lowa. Hába lowa hoddé yián de hámaka lazem. Hábaile sóab de yián ki asé? E sombonde uggwá hádis boyan gorí. Muslim Corifor rewayat, 995 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دينار أنفقته في سبيل الله. Ó thiañ, ó thiañ, ze thiañ niki tuñí Allar rastat hóros goijjó. Ek dhoilla thiañ óiye né? Onora no matile haró óitam, añí fura dir. Ek dhoilla óiye né? ودينار أنفقته على مسكين. Ar uggwá thiañ, ze thiañ niki tuñí goribor uore hóros hóssa goijjó, miskinore hábaiyó. Aró hokkán hoiyé lagatar lamba hádis. Ó thiañ, ze thiañ tuñí sódka goijjó. ودينار أنفقته, no تصدقته. Ó thiañ, ze thiañ niki tuñí sódka goijjó. Abar eçé hottú ai, ودينار أنفقته على أهلك. Ar uggwá eçé hottú ó thiañ, ze thiañ niki tuáñr fuaindólla hóros goijjó, bou fuaindóre hábaiyó. أعظمها أجرا. Allar hañsé, Allar rastat sódka goijjé de, miskin ólor uore sódka goijjé de, e híinottún aró nizor fuain aindóre, bou fuaindóre hábaiyé de, yiánor mazé ajor beci asé. Inor mazé ki beci asé ze? Ajor asé. Allahu Akbar. Tóile ítarar hañsé ajor zibá hábai baade asé. Hotóre huzur aijja lóti modorasar sódka no goijjum, mosjidor sódka no goijjum, miskinore no diyum, cúdu bou fuaindóre hábaiyum de. Asóle hábaiyó. Bou fuaindóre hábai lowai baade base de íin ena diba. One bou fuaindóre uáic rakí, ítarar rizikottú zodi one dhoóñr manúic óibolla, íte dhoóñr sódka gorí óibolla, 5,000 thiañ one dham gorí fela diyó. Kintu góror mazé bou ottú engorí biyaram de, paracetamol uddú aní no do honodin ekkán. En no. Góror gín age sofai gorí, táibo de íin bunas, one yián adai goríba de baade. No táki baade no. Fuain suaindór hók ín tani loi no diba. Tóile fuain suaindóre hábon, lowon. Hábaile lowaile fuaindóttu muhábbot yián foida óibo. Toi baade bafor wafadar bonibo. Ar noile gunda cutka boni zaiboi, bafor bewafai goribo, Hóoró bandat zindigi gorí giyói, bafor ikká fisi no sai. Onor fuaye onoré wafadar banaité, onor fuaye onor wafadari goitté, iín gorá foribó hoiddé ze. Yá hoó nai? Astowan. Fua íba juan ói giyói. Hoiccé óiye balek óiye. Enot dóile no nombor or mazé fua íbaré cádi gorai do. Cádi gorai do. Yá cádi gorai do hoiyére ar toratori balek óiye mottor fúañti fúañti cádi gorai di. Kintu fua íbaye bou yó no sine, bou no sine mani cúdu zorurot fura goré de yián zane. Kintu maiyafua hoódde íbar ki ki hók asé, híbar loi hondila bebohár goríbo, híbare bou dhakibó né, nam dóri dhakibó né, náki híbare kutti kuñur dhakibó, hondila dhakibó, ki goríbo, híbare loi hondila estemal goríbo, híin tin kessú aijjó zane né? No mate. Kintu zanibó uçé dini cíkka ekkán hoiyé de, e dini cíkka ekkán dile kintu zanibó. Yián no de de óile no zanibó. Goru sóolor nan zindigi goríbo, bou uggúa ani dile mottor. Hoóde yián hók no ni, hók yián ká sinno, dini cíkka gán de no sino. Dini cíkka mazé yián asé. No nombor or mazé cádi gora. Cádi gán zodi one gorai dódde óile ki óibo? Cádi yián gora dibolla Rosul Islame hukum gorer. Hádisot asé. Mishkat Shorifor hádis. 3138 nombor hádis. 3138. E hádisot hoór, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, من ولد له ولد فليحسن اسمه وأدبه. Ze hono kiyóttu zodi fuain suain óiye de óile, fua íbar ekkán cúndoijjo nam rakó, yar baade fua íbar adob cíkka do. Cúndoijjo ekkán nam rakó, baade arekkán ki hoiyé de? Adob cíkka do. Baade, وإن بلغ فليزوجه. Zodi fua íba balek óiye de óile, fua íbare biya gorai do, neka gorai do. وإن بلغ فلم يزوجه. Zodi balek ói baade yó fua íbare zodi biya gorai no do de óile, فأصاب إثما, fua íbaye hono guna goredde óile, bar mikká zai lain kúi goredde óile, ette فإثمه على أبيه. Fua íba balek ói baade yó, fua íbare biya no goraile, fua íbaye bar mikká zodi osubida subida gore, ei se gore, in beggún guna óibo de hattún. Kiyá balek ói baade biya ká gora no do? Fua íte córme hoóiyo no farer, ítattú hórai zargói biya. Afsós. Tóile hók yián onottú adai gora foribó. Ela biyar sombonde juan ólore abar especial maa baforé hoiyé de no, ya, ibá hádis ibá de maa baforé hoiyé de. Ya direct juan ólore uggúa dhak diyóre uggúa hotá hoór. Buhári Córifor rewayat. 5066 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب, ó juanor dhai, ó juanor fati, من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Tuáñrattú zodi biyar laikká óiye de óile, biyar kómota óiye de óile, raitor hók adde, dinor hók, maliyator hók, híbar za hók asé, iín adai goríbar laikká óiye de óile, biya gorí félagói. Rosule dhak mari hoiyé de, juanoré. Gorgói. Hóde gorgói hoilé, biyar ofuzotto hoilé ki ki laibo de eçé? Biya wajib, biya sunnot, biya haram. Biya bazo thaime haram ói zagói. Hondilla? Ítattún biya zorurot fura goríbolla, ítattún mal uddo nai. Hé, maiyafuar zorurot fura gorí no faribó, thiañ fucá yó nai. Héen de óile maiyafuare zulum goríbar niyot de óile, aníyore maincé morotfua hoó fán. Mani bou ana foredde maincé ki no hoóre hon. Ite biya uddo hán no gorér, bazi ite hono izara ni yián hoibo buli. Asol mazé ite endilla mikká, bou uggúa aníyore maincóre morotfua sabit goríbolla aní bou agare itto sabit de. Tóile iín halla zulum? Maiyafualla zulum no ni? Endilla odde óile ítalla haram na jayez? Albatta, onottú zodi mal fottor nai, mohor fottor nai, kintu onottún ziyán niki mordanogi foida óiye, yián loi gunat mubtola óibar beci dhor, héen odde óile thaim ibar mazé onottún ki goríba? Iín ya hoi félaitam né ya? Maikot hoi felaile betal óibo. Tuáñra moli ókkolor hañsé no zaiba, mottú en lager. Malo asé, ette ehón hoi dibálla sunnot. Ehón hoódde malo asé, maiyafuare hók zin asé, in beggún adai goríbálla zodi ó, abar ontún gunát mubtala óibar dhor beci asé de óile, nizore kontrol gorí no fare de óile, thiañ fucá yó asé de óile, héen de óile manúic íbattún biya gorón nan wajib. Biya sunnot no hoiyó cúdu. Te ala onor fua ziba dhoóñr óiye, juan óiye, fua íba tahakik gorí so, kontrol gorí farer né, no farer né, hondilla né, keén né, one tahakik gorí bade fua íbare biya gorai do. Tóile biya gorai íba don nan bafor uore ki? Wajib, zoruri, hók. Ela yó. Ói juan ólore dhak diyé de uá, éçe hoór. ومن لم يستطع, tuáñrar bútottún honikiyé zodi cokti no rakó, biyar komzur, mal nai, foicá nai, kessú nai, maiyafuare hók zin diya fore, gór, bari, hána fina, mohór, in zodi tuáñttu bebosta nai de óile, فعليه بالصوم, kontrol gorí no faro de óile, ruza rakó goi, ruza rakó goi. Ki goitté hoiyé de? فإنه له وجاء. Ruza rakó de óile biyar ziyán hóhec uiththé yían mori zaiboi. Mal nai, fottor nai, gór bari dibar nai, bouwor namo nai. Kiyá maiyafua íbare zulum goríba de tui? Yáde ín no lage. Háli ehón ín no lage. Gór bañdí dibo, mobail uggúa dhoóñr dibo. Hé, mohór no laibo. Taróttu 2 lak dibo, 1 lak thiañ cónno di, ar 1 lak thiañ laf óibo. Eén óile inte ehón biya asán. Biya ehón cóhos. Córiyot mutabek biya óile ehón biya gorí ezzon nai. Íte zindigir mazé ekkán 5 tikka uddá no háma. Sokka kéla kélar mazé zindigi ói, tas kélar mazé zindigi ói, gandhu egorar mazé zindigi ói, maa bafe nasi nasi fuaibálla bou sa. Kintu biya gorai dile mattor 3 din baade bou keéngorí hábaibo, ín íte uddá no zane, maa bafe yó no zane. Hoóidde no fare. Sun sun zulumot félai dibo, íta azi maiyafuare. Tóile maiyafua, fuaindór hók adai goitté 9 nomboror mazé ki gorai don hoiyé de? Ínor tofsil hoiyé de kessú. Yar baade 10 nombor. 12 ar no ni, ói baade? 10 nomboror mazé fua híbare miras diya. Maa baf moribar somot mazé, baf moribar somot mazé, hóde añí moribar somot mazé añár fuaye añáre óibo, añár fuaye añáre wafadari no goré, añár sompotti gín zodi añí fua híbare di zai, aró íte betal goríbo de, ek kas gorí, moloi sábore dhako, ekkán hagos loi aite hoó, toratori añí mosóidor namot gorí di, modorasar namot gorí di, zomin beggún namot gorí di, zargói de bóle bafe. Keén imandar só. Etún or mazé zalem óiba. Etún or zalem óiba. Yián fuaindór hók ói giyói. Fuaindór hók tuñí etún or mazé baáre dor fán óibo. Miras don nan maa bafor hók. Miras diya foribó. Hoto nomborot? 10 nomborot. 11, in dolil molil lamba cura ói zaibo, beci betta gorí félai de, somoi céc ói giyói. Yar baade 11 nomboror mazé fua híbattún biyar sombonde mocora lowa. Yián 10 nombor, uldha ói giyói de. Biyar sombonde mocora lowa, mone hoó de íba one biya gorai di no fariba. One en hoi no fariba de, bafi saiba, tore añí íba biya goraiyum de, íba magi ók goi, hanki ók goi, añí ziba sair íba anibi de, no solibo. Fuattú mocora sa foribo. Ó fut, itaró zerufua endilla endilla bóle hoór, one fusár gorí no faille maincór di fusár goró. Itar rozamondi laibo. Yián kiyal goríba, mocora sára añí goríyum de, añár hálir gua aníyum de, tor hálato boin. Góre góre añí gorí de, kintu kite uçá lain koi ar uggúa asé. Yián or dóile íbar zindigi gán no thíke. Bola zori biya gorá di 1 bosór bade sári fela, ó de ubar óile zagói. En or dóile maiyafuar zindigi gán gura nosto no. Etolla biyar mocora soón na no hoó. Hoó na iye? 11 wan. 12 nomboror mazé fua hoddé ibare, fuain hoddé inore bodduwa no diya, dua don, bodduwa no. Hodar hára, anguli to hodar hára boni zagói óto de. Aram iya. Zin hoibo in. Onora Cék Abdur Rahman Sudais sino ne? Sino? Honnúa iba? Baitullar imam. Cék Abdur Rahman Sudais, Baitullar imam sáb, imam boinné de, íba bóle Baitullar Kabar imam boinné de, Kabar imam boinné de, cúdu maar bodduaye. Maar bodduaye abar imam bone niki? Hondilla boddua? Fuaye zodi kessú goille, hon ekkán goille, maaye zejjeçá fán gorí hoito de, Allaye tore Kabar imam banok, yián zejjeçáiye de. Yián zejjeçá ni? Mani, zeén guccú uçíbo goi, bafe mukóttu ziyán nelaibo, maaye mukóttu ziyán nelai hoibo, fua íba endilla ói zaibo. Hámaka ói zaibo garanti. Kiyá? Maa bafor mukóttu neelibo de yián ítalla dua. Etálla añárar fuain ziín nisottú uçí aiyér, íinore ekkán cóbdo gail ditu de sinta gorí. Gail diyum de, gail yíanor asór fua ítattu foribó, añárgán dua, yían gail no. Aññí gail diré en mone gorí de, fua íbare aññí ki diddi? Dua diddi. Yíanottú bicí basa foribó, bicí basa íin. Kiyá añárar cómazor mazé íin ebbe dhairek am ói giyé de. Etállai barówan hók ziín hoiyí, íinore sompurno ada gorá foribó. Íin adai goródde óile fuain ín manúic bonibó, ar noóile omanúic. Ze fuain ín óile aró uzan onottún beizziti ówa foré, endilla óibo de. Ítarare gom goríbar agottún nize gom ówa foribó. Fua íba bicí lorera. Ítarare gom goríbar agottún nize gom ówa foribó. Nize gom hondilla abar? One zodi ek duanot boiyóre sokka kelodde óile, onor fisottún arek dhákottú zai, onor fua ziba asé íbaye tas kelaibo, munajat dóribo. Tas kelaiba munajat dóijje fán no ze? Enke munajat dóijje fán lage, one obo gul gorí. Munajat dóribo. Bafe zodi fuar muúntun suñça thani thani golfo goródde óile, fuair muúntun aró oboido oboido mukóttun hotá hoódde óile, fuaye eçá hottú zai, gaza há cúru goríbo. Kiyá bafe suñça há dóile íte tablet no háibo né? Bafottú cíker dóa. Fuar muúntu maa bafe ziín goríbo, fua híba aró añár bafe to goré, íin añáre badá di no faribó. Bafe zodi nomás foitto no aiyé, fuare hoi faribó né? Etálla to fuain benomazi ói zargói, beggún benomazi ói zargói kuare. Ar ka? Baf zodi nomás foitto no aiyé de óile, fuare honódin hoi no faribó. Tóile fuaiyó bafor dini zon gumra ói giyói. Etálla age fua gom, baf gom ówa foribó. Maa baf dini zon gom óile fuain ín gom óibo de. E sombonde aññí ekkán Allama Sádir hotá hoiyóre céc gorí diyum. Aññí ze cómoi bicí di felaiyí onorare, 15 minit bec ói giyé, aññí der gónta hotá hoi di. Allama Sádi rahmatullah alaihir ekkán hotá. Allama Sádi rahmatullah alaih, íba bóle góttun sófor goríbolla baáre neillé de, zadde thaimor mazé gura gura duwa dudor zadu, dinor ecá tolla góttun neili giyói bidecót. Zai, 2, 3, 4, 5 bosór baade aiyér thaimot fuain ín dhoóñr dhoóñr óiye, boro boro óiye, fuain ín dhoóñr dhoóñr óiye, aibar cómot añára toboligottu zeén, górot aibar cómot bazarot goli, goli baade fuain suain dólla nasta faní ece loi, loi de no nize. Allama Sádi rahmatullahi alaih hoi sóforottún aiyér de thaimot, bazaror mazé goillé de fuain dólla, sáha tolla no. Bazaror mazé goillé de uggúa thufi loi giyói, uggúa tosbi loi giyói, uggúa miswak loi giyói. E niyote goillé. Goillé de héçe dekédde, thufi bezedde duwa gura gura dudor masum. Gura gura hodin, gura gura hodin maiyafuain. Hotá lori zargói de kettúgga awaz aiccé. Etálla. Gura gura hodin maiyafua. Hotá hoddúa, ítara besa kina gorér. Baf Allama Sádi hoddé íba cáyer. Cáyer mani, í haruf fuain ín sóli no fare. Iyót mater, iyót mater, iyót mater, fuain ín sóli bella hobar hoi. Ek házar sai de aññí no mati de, ere hodin uçer de jinis asé de no. Astagfirullah, í hoiddúr de ítarar hotá yad de. Ki hoiyé de, hoçé giyé? Gura gura fuain íne zeéñtte niki thufi beser Allama Sádi, boro cáyer, boro cáyer. Allama Sádi rahmatullah alaih cáyer de tálla, céeror bacát fusár gorér, fusár gorér de bóle, "Ibo condo, ibo condo, ibo con." Fusár goijjé de. Hondilla gorí? Mani tufi ibá hoó thiañ, ibá hoó thiañ, ibá hoó thiañ. Cáyer de étalla cér fusár goijjé de. Ibá condo, ibá condo, ibá condo. Fúañti fúañti éçe bútore dhoóñr zibá asé, ibáye juab dedde, ibá hafto, ibá hacto, ibá no. Hóde ibá 7 thiañ, ibá 8 thiañ, ibá 9 thiañ. Allama Saadi ibá doro óigiyoi. Ikkini sára uggúa fua, uggúa gura maiyafua, ze bácat fusár goijjí, e bácat ken juab dilo. Bafe hoiyé de honnán, ibá condo, ibá condo, ibá condo. Ibá hoó thiañ, ibá hoó thiañ, ibá hoó thiañ. Ziyé ki juab diyé de? Ibá hafto, ibá hacto, ibá no. Ibá 7 thiañ, ibá 8 thiañ, ibá 9 thiañ. Ki cúndor juab diyé. Górot zaiyóre bouwore hoódde bóle, "Ó fuaindor ma, añár fuaindin hoçé?" Hoódde, "Tuáñr fuain ehón no aibó, házinna aibó de." Hoçé giyé de? Hoódde, "Bazaror mazé tufi bese de." Inna lillah. Aññí ziínottú tufi loiyí, hoito hámaka iín añár fuain óibo. Hámaka aññí zeén cáyer, aññí fusár goijjí de bácat, borabor juab di faijjé de cér-or maiddome, iín añár fuain bade ar honokiyór no óibo. Allar hañsé át tuli cúkuriya gorír, ó Allah. Allar hañsé cúkuriya gorír de. Allah, aññí no tákile añár fuaindor torbiyot keéngorí óibo, dhoór ailam. Allah, tui añár fuaindóre borabor añár dhikka ken borabor banaili, Allah, tor cúkuriya goromor. En hoi cúkuriya goijjé. E Allama Saadire saibólla Arob doulattún, bidecóttun manúic ól ai ai, ai ai, cáyerore saibólla aitó. Aitó de éçe, aiyóre bóle góttuar Allama Saadir. Gór tuar, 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 tuaite tuaite maincé dahá diyé, "E to Allama Saadir gór, yián añár noó." En hoiyé de thaimor mazé dháke zibá, yían mazé dháke, ibár zerfua uggúa asé, ó zibá dhoóñr uggúa juab dil, "Ibá hafto, ibá hacto, ibá no." En hoil de uá, ibá yían tiyar. E accíl de dhoóñr dhoóñr cáyer ól, cáyerore saibólla. Bidecóttun, Arob doulattun, Saudi Arobottú aiccé de manúic. Zaga yíanot ai, Allama Saadir gór honnán tuar de thaimot, maincé dahá diyér ar tuwa gór, dahá diyé de yían dekkér ar, dekédde bóle, Narasani tarar bera. Narasani kiyór bera? Eto boro Allama Saadi, tamam duniyaiye sine, zibá cáyeror mazé ajib garib cér, ibá to, ibá uggúa cáyer, endilla ibá diyó, ibár gór ken endilla, hotá yían ín no hoór, itará cáyer dua cérot hoór. Sadiya Sirajiya namos bosas, Sadiya Sirajiya namos bosas, khana asra dida amhar hosas. Ei tará hoódde Allama Saadi adde Allama Sirajuddin, eto boro boro Allar woli, eto boro boro cáyer, tarar gór ken Narasani tarar bera, endilla ken gór, homaz kom tarar gór ekka cúndor lade dekíte endilla ówa no foitto né. Endilla juguri ken gór. Arobottú aiccé de manúic ín hámaká hoibó to. Yían muúntu tíyat asé, ubá zerfua onnó. Juab dil de dhoóñr gua, íba asé. Íbaye bóle ítarare cér-or mazé juab dedde. Kafela raftan de ma ham mirobem. Kafela raftan de ma ham mirobem. Az baraye chand ruza i basas. Ui tará khana asra dida amhar hosas hoiyé de, íba loi milaiyé de. Íba loiyóre cúndor gorí milai cér hoiyé. Kafela raftan de ma ham mirobem. Az baraye chand ruza i basas. Ui tarár hosas loi íbar basas loi milaiyé de. Milaiyóre hoódde bóle, tuáñra aiccó de hodún, tuáñrattún aró bout manúic ai aiyóre añár bafore sai sai zagói. Honókiye aiyé de no táke, zagói, aiyé zagói, aiyé zagói. Sára din lak lak manúic ól, házar házar manúic añár bafore aiyé sai zagói. Ítara honókiye tái no fare. Yá yó duniyai hoódde yían endilla yá. Aiyé zagói hoódde yían, duniya yíanor nezam, aññí así, one asó, añár baf asé, Híin ódde aái aái duniya yíanottún zagói foré, zará aái baade zagói foré, yíanolla cúdu matro endilla gór óile kafi, beldingor ki zorurot? Juab diyé dé, zerfua íba dhoóñr moloi no nize? Hoó na? Ittirín cógga zerfua. Ittirín cógga zerfua zodi hotá yián hoódde óile buzá zadde zen bafore enzi. Baf bála tar beta bála, ma bála tar zi, gai bála tar basur bála, dud bála tar ghi. Uçó hoilam, eçiya sobok no foré de tolla hom buzódde. Sobok eçe uggúa buzoijjé to yián tulóti sobok ibá. Uba no hoile ibá no buzíba, endilla mikká hoiyé de tolla no buzódde. Allah taala añára beggúnore nizor fuaindor hók adai gorí, e baf ma duní zon agottú bála ói zaigói, fuaindore bála banaibolla toufik nosib formó. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Istigfar fori de.